Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq. Gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, yaerdawq nae nawq-eu daefzir tsov-awq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Dawqdaq deuvma 23 deuvzaq 7 lafkhoer aer-eu, aqjeq mirnae aernar-aq, tsawrhaqzaq-aq, yawqha-euq nuima-euq lafkhoer noeq-eu lof-aer pyeuf-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, aryamq yawnymr nymr laer ymq-awr nae, nawr pyeuf-eu ghaq-anr noeqkeuv hawsher. Nawr noeq-eu nuinoeq, nawr aqjox-aer ghae-awr aqjox-aer mrkhof naeq le. Yawjeq majeq, yawqjeq navluf nawq-eu lof-aer durler-eu tsawrhaq jawr-awr, nawq naeq-aer cawq bi cawq nar-aq, nawr khoerghaq-anr zaler mir-a laq? Tiqghaq nav-aq zaler-eu dur, aerkhawf tiqghaq nav-aq sharnoeq haw-eu dur. Nawr zaler-eu hawr-eu maqzaler-eu lawkhawf, aryaer huiq-eu garkawv-aq, nawr-aq nawq nae tsov-euq lof-aer pyeuf-eu ghaq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr nawr khar noeqluf-eu nuinoeq teu-aq, nawr yapyeuf ir-eu arbar mae. Ghawqmya khof dzeurlaf ngae, nawq nae narhaq-euq jeq, gui-euq jeq, hawr-eu nawq nae haw-euq jeq khoer, nawq-eu nuinoeq-anr dawvanr luf-eu mae. Nawr zaler-eu jeq baeluf-eu mae. Arsaq saq ngae, nawr khoerlof-aer pyeuf ir-eu mae. Nawr nawq nae tsovdav laf-euq lof-aer noeq-eu mae. Nawr-aq yawqha nae tsov-euq khoerghaq pyeuf mae. Daefzir-aq lafkhoer pawnae dovle-eu nga laer Miqyaer-euq yaerdawq lafkhoer mawrlar-eu mae. Nawq-eu lafnyir paw ghaq-aq, nawq-eu lafkhoer paw pyeuf-eu ghaq-anr byaqdov-eu jeq pyeuf-eu taefmae. Teubaqda mirnae Miqyaer-euq yaerdawq aqdui-anr bifnaeq laf-euq mae. Khoer-aq, aqdui-euq nuinoeq bi lavpar-awr, aqdui-euq saflar-anr Miqyaer-euq yaerdawq nae bidawv byan-eu gharduq mae. Nawr nawq-eu saflar Miqyaer-euq yaerdawq nae dawv byan nar-aq, nawq-eu daefzir lafkhoer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer, zaqsiq tsawrganr hawr-eu muiq-eu jeq mawrlar-eu mae. Teubaqda mirnae aqyuif aqnyir deuq-or, yaerbof-eu lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Kali-euq dawq nawmaf-euq lafkhoer tiqbyan tiqlof bi sanrlar-awq. Zaqsiq tsawrganr tiqbyan ni anr-eu lafkhoer, jaceuq-eu dawq, jaceuq-eu cardawq hawr-eu saflar paw-euq cardawq-anr ghoeghoe-aer tiqghaq tirghaq maeqnaeq tsovnaeq-awr ghaq bif-awq. Nawmaf-euq nuima-euq lafkhoer anr-eu guiqlanq yawdzanr nae Sanqpaq Miqyaer-anr car car-aer jaceuq-awq laer aertaq-euq mae. Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 16. Khoernar-aq, Ghaqkhaer deuvma 20 deuvzaq 32 lafkhoer aer-eu, aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr ngar nawmaf-anr Miqyaer-euq aqlaf-eu lafkhoer hawr-eu aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr-euq dawq-eu lafkhoer anaeq-awr bijawr yaf ma. Guiqlanq yawdzanr-euq dawq khoer-aq, nawmaf-anr bihuiq bimanr lar nya-awr, lavshawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf naeq-aer nawmaf tiqkawv lof-aer jeqbir zanya-eu mae laer aertaq-euq mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Ngamaf-anr gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-eu yaerdawq ngamaf-anr tsov-awr, ngamaf-eu daefzir lavpar naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Ngamaf-eu nuinoeq, ngamaf-eu dawq, nawq-eu yaerdawq lof-aer ghae-eu ma. Ngamaf-eu daefzir lafkhoer muiq-eu jeq, zaqsiq tsawrganr dovlar luf-eu mae. Ngamaf-aq, Miqyaer-euq lafzar pyeuf-awr, yawqgar navluf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer, muiq-eu jeq hawr-eu Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu jeq byaqhaw naeq-eu ghaq ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, Miqyaer-euq yaerdawq nae nawq-eu daefzir tsov-awq laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-eu ngaq-eu daefzir-aq, dzeurlaf ngae nawq nae jawrlaf-euq, nawq nae noeq-euq, nawq nae ngaeq-euq jeq-anr nae ir-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoer-aq, nawq nae yawqha-euq nuima lafkhoer dawv anr laf-euq jeq pyeuf mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, heugar nae nar-aq, nawq-eu daefzir Miqyaer-euq yaerdawq dawv anr-awr nae, nawq-eu nuima lafkhoer Miqyaer-euq yaerdawq tiqbyan tiqlof bi sanrlar-awr nae, Miqyaer-euq yaerdawq nae tsov-awq laer ngar ghaq heulof-aer bifnaeq mawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer-euq yaerdawq nae tsov-eu daefzir-aq, zifdan ni ghae-awr maqpov maqpar lar nyani, dzaqlaer laer maqbaw lar khawf maqpyav ir nya-eu nymr pyeuf mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoer-aq, Miqyaer-euq yaerdawq khoertav tsov-euq daefzir pyeuf mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-eu khoertav nuishar of-eu jeq javluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae nyiq par khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, smq nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.